Yo me llamo Alex Riedel, tengo 30 años. Bueno, el hardstyle empezó hace mucho tiempo. De hecho, es muy chistoso porque empezó cuando estudié en Londres. Yo estudié en un colegio en Londres y uno de mis amigos me presentó una canción y yo la encontré espectacular. ¿Dónde escucho la música? Generalmente la escucho en el auto cuando estoy manejando. La pongo a todo volumen. O sea, de hecho, por lo general escucho harto, no sé, Noise Controllers, escucho harto Headhunters, Wildstylers. Pongo a todo volumen la radio y pongo a bailar. De hecho, la gente que está al lado mío piensa que estoy loco. Cuando por lo general me miran y es como, ¿qué está haciendo? Y yo estoy disfrutando todos los segundos que pasan y pasan y pasan. O sea, lo paso muy bien. Bueno, mi nombre es Josefa Tapia, tengo 18 años y estudio medicina en la Andrés Bello y como hobby practico descenso en bicicleta. Bueno, con la bicicleta onda llevo a los pies de las montañas, pongo mis audífonos, mi casco y solo voy sintiendo la música. La misma adrenalina que siento cuando voy descendiendo esa montaña que subí con el hardstyle es la misma que siento cuando vibro con la música. Cada fin de semana que voy a la montaña, onda, cuando llego a la cima, bajo el sonido de la música, me centro en lo que estoy viendo en el momento, los sonidos de la naturaleza, el lugar, pero siento que el hardstyle está vibrando en mi corazón, en cada latido. Bueno, yo trabajo como part-time en Fantasylandia. Más que emocionado, yo me siento orgulloso de que este país haya sido seleccionado por Qdance. Yo vengo desde mi casa escuchando hardstyle en el celular. Casi siempre es un podcast. Cuando llego acá al juego, todo el rato lo escucho hasta que trabajamos con el público. Ahí desconecto mi celular, lo conecto en el juego y todo el público escucha hardstyle y escucho todo el día. Bueno, cuando pongo la música en el juego, se siente como la gente cambia su estado y tienen más adrenalina, lo disfrutan más. El hardstyle le da un toque especial al juego en Fantasylandia. ¿Qué espero de esa noche? Que no acabe, que no termine nunca. Eso es lo único que espero. Ahora sí. Contento, más contento que la cresta, loco. Y lo más importante para nosotros, ¿sí o no? Bailar, zapatear, saltar como loco, por todos lados, pero vuelto loco.
gewoon bizar. Het is gewoon echt, wat hier gebeurt is gewoon bizar. Ja, cool. dat is vet hoor. Als je ook met iedereen met de handen in de lucht en dan kijk je alleen naar voren en dan ga je naar achter de regie kijken. Dus dat is ook gewoon vet hoor. Ja. Ik denk dat Chili nummer 1 de plek is om te draaien. Bijna alle DJ's. Ja. Ik heb nog niemand gehoord van die. Nou, ik vond dit inderdaad echt de coolste plek waar ik ooit heb gedraaid. Ik denk wel dat het elke keer als we hier komen, dat het toch elke keer weer een speciaal dingetje is. En je ziet dat dat bij de mensen heel erg leeft en dat de mensen echt, het is voor de mensen allemaal nog heel nieuw, maar de mensen vinden het ook vooral erg leuk. Maar ja, echt serieus, gewoon de meeste dedicated mensen, de fans ooit.